Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu, aziz ve ürmetli teleseyirciler, Millet telekanalında mübarek cuma kününiñ aqşamında sizlerni memnuniyet ile hayırlayım. Aqşam şerifiñiz hayırlı mübarek olsun. Diniy subet programmamız canlı olaraq çıqmaqta ve studiyamızda Telefon bağımız çalışmaqta. Bugün bizim mevzumız sual-cevap şeklinde olacaq ve biz sizlernen bala ve doğuv aqqında laf yürsetecekmiz. Mevzunen alâqalı meraq etkeniñiz sualler olsa, studiyamızğa telefon açıp, bu suallerni bere bilesiñiz. Biz ise Bismillâ dep başlayıq ve eñ başta şunı qayd etmege isteyim ki, İslam dini bir musulmannıñ er taraflama hayatını bir tertip-nizamğa qoymaq içün Allah tarafından ciberilgen bir nizamdır ve elbette ki, doğuvdan başlap ölümge qadar insan hayatında keçirgen bütün etaplarnen alâqalı İslam dininiñ bir Ükümleri, tevsiyeleri ve qaideleri bardır. Şu cümleden, bir bala doğğanı vaqıt ana-babasınıñ de oña nisbeten yapmaq kerek oldığı, olduqları, vazifeleri bardır. Bu vazifeler aqqında qısqadan men sizlerge ikâye etmege isteyim. Çünki bunıñ aqqında bizlerge çoqtan-çoq sualler kele, meselâ, nasıl adlar qoyulmaq mümkün, balağa doğğanda ne yapıla, Ve ilâhre şeklinde, onıñ içün men bir nizam içinde sizlerge bularnı taqdim etmege isteyim. Başta bir bala doğğanda ezan ve qamet oqula. Baba, elbette ki, babanıñ vazifesi bu, amma baba olmayıp te, meselâ, anası da oqusa olur, eger çaresi olsa, başqa aqrabalardan birev de oquması mümkün. Mında esas olğan Oñ qulağına, balanıñ oñ qulağına ezan, sol qulağına ise qamet oqulmasıdır. Çünki Peyğamber Efendimiz buyura ki, kim bu şekilde yapsa, o balağa Ummu Subyan yaqlaşmaz. Ya da başqa hadislerde şeytan bu balağa ebediy olaraq zarar bermez dep aytıla. Ummu Subyan da bu şeytannıñ bir taifesi, yani bir şeytan bir çeşiti, dep aytayıq, balaçıqlarğa ve ağır ayaqlı hanumlarğa ilişken böyle bir qavımdır. Kene şeytanlardan ya cinlerden bir çeşittir. Umumiy aytacaq olsaq, demek ki, ezan ve qamet oqulğanda şeytan qaçıp kite ve bu balağa zarar bermez, sabiyge ilişmez. Ekinci olaraq, elbette ki, Peyğamber Efendimizge bir bala ketirilgeni vaqıt, o, tahnik degen şeyni yapa edi, yani bir hurmanı yahşı etip çaynap, çaynap, soñ balanıñ keñizine onı parmağınen böyle sürte edi. Az bir şey, elbette ki, balaçıq areket, tilini areket ete, ağzını areket ete ve canlanması içün. Doktorlar onıñ bir talay ikmetleri aqqında aytalar, çünki tatlı olğanı içün, işte, bazı mikroblarnı öldürgeni ve dezinfektsiya vazifesini körgeni de ifade eteler. Amma nasıl olsa da Peyğamber Efendimiz yapqan soñ, elbette ki, bir ikmeti bardır. Amma buña, elbette ki, diqqat etmek kerek, yani sağlam, hastalığı olmağan bir insan pek muqayt bir şekilde yapsa, yapacaq. Amma bazı alimler künümizde bir balağa bir hastalıq bulaştırmamaq içün bunı yapmamağa da tevsiye eteler, çünki bu arap adetleri olğanını aytalar ve eger de saqıncalı olsa ya da tişleri hasta olsa bir insannıñ, meselâ, baba ya da ana ola bilir, bunı eñ yahşısı yapmamaq dep aytalar. Onıñ içün mında pek muqayt olmaq kerek, amma er alda Peyğamber Efendimizniñ yapqan bir sünneti olğanını biz ifade etmek mecburiyetindemiz. Peyğamber Efendimiz bu tahnik degenimiz şeyni yapqanı vaqıt balağa da dua eter edi. Bu balanıñ ömrü bereketli, uzun ve Allahu Taalânıñ razılığına uyğun bir şekilde keçmesi içün. Öyle ise bir dane vazife de yañ doğğan balağa dua etmek. Peyğamber Efendimizniñ yañ doğğan balağa yaptığı hususiy. Dua şekilleri de bardır ve hadislerde bu dualar ifade etilmektedir. Meselâ, Peyğamber Efendimiz şu şekilde dua etkeni sahabeler bizlerge añlata, Allahumma inni e'uzu bike min hemezatiş-şeytan ve Yani, şu şekilde tercümesini aytayım, Allahım, men, Allahümme inni e'uzu bi kelimatillahi tamma min kulli şeytanin ve hamma ve min kulli aynin lamma. Allahım, Seniñ kâmil, yani mükemmel kelimeleriñe, cinden, şeytandan, qurtlardan ve Yaramay közden, yani nazardan sığınam, bu balaçıqnı muhafaza et, qorçala, şeklinde dua eter edi. Demek ki, biz de, eger bilsek arapçasını, bilmesek, işte men aytqanım şekilde qırımtatarcasını de aytıp, Allahu Tealâğa bu balanı közden, nazardan, bütün yaramay mahlüqattan qorçalanması içün dua ete bilemiz. Dörtünci vazife olaraq Peyğamber Efendimizniñ hadislerinde qurban keçe. Biz buña İslam dininde aqiqa qurbanı dep aytamız. Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Yedinci künü Hasan torunı dünyağa kelgeni vaqıt qurban ettirgendir. Ve bunıñnen alâqalı bir hadisinde şu şekilde buyurmaqtadır, Er bala aqiqa qurbanı ile reinelengendir. Bu qurban yedinci künü onıñ adına kesilir. Şu künü saçı da qırqılır ve balağa ad berilir, dep aytıla. Reine degeni zalojnik degeni. Aqiqa qurbanı bu şükür qurbanıdır. Yani bala doğğanı içün, Allahu Teala bizlerge bir evlât bahşış etkeni içün, bu Allahu Tealâğa şükrümizniñ bir ifadesidir. Öyle ise, aqiqa qurbanı kesilgeni vaqıt Allahu Tealâğa bergen nimetiniñ qarşılığı olaraq biz şükür vazifemizni yerine ketirgen olamız ve böyle etip bala reine olmaqtan qurtulğan ola, çünki o balanıñ berilüvi qarşılığında şükür eda etilgen ola. Hanefi mezhebimizge köre bu mustehap bir davranış sayıla, yani güzel, savaplı bir iş sayıla. Onıñ içün çaresi olğanlar Bir balaçıq doğsa, qurban çalarlar, çaresi olmağanlar ise günah qazanmazlar. Yani çaresi olğanlar, maddiy imkânı olğanlar bunı yapmaq, yapsalar yahşı olur. Ve em oğlan, em de qız balağa birer qurban çalına. Esasında caillik devrinde, yani İslamdan ögüne arapların da aqiqa qurbanı çalma, bala doğğanda adetleri bar edi, amma olar tek oğlan bala dünyağa kelgende qurban çalar ediler, çünki qız bala doğsa, olar quvanmaz, ökünir ediler çoqluqnen. Demek ki, oğlan bala doğğanda olar Allahu Tealâğa şükür olaraq böyle bir qurban çalar ve bir ziyafet berir ediler, yani qolum-qomşuğa, aqrabağa böyle bir Bahşış eter ediler. Bir bayram, bir toy yapar ediler. Ve soñ qurban çalınğan soñ da o qurbannıñ qanını balanıñ betine yaqar ediler. Öyle bir arap adeti bar edi İslamdan ögüne. Peyğamber Efendimiz bunı yasaqlay ve balaçıqqa bir misk, yani güzel qoqu yaqılmasını tevsiye ete ve qız balalarğa da Olar da doğğanda qurban çalmaqnı emir ete, çünki Allahu Taalânıñ bir bahşışıdır bu, qız, oğlan, İslam dini, İslam dini noqta-i nazarından farq etmez, eñ esası hayırlı evlât olmasıdır, ve bu qız, oğlan ayıruvı, bu caillik, yani İslamdan evel ve İslamğa zıt adet olaraq qabul etilmektedir. Ondan soñ, şu oquğanım hadis-i şerifte de qurbandan soñ balanıñ başınıñ tıraş etilmesi ya da saçınıñ qırqılması ifade etile ve o saçın ağırlığı qadar kümüşten sadaqa berilmesi tevsiye etile. Bir başqa hadiste de bu keçe, meselâ, Peyğamber Efendimiz qızı Fatmağa ayta, bu tornu Hasan doğğanı vaqıt, radıyallahu anhu, Ey Fatma, balanıñ başını tıraş et, yani saçını qırq ve saçınıñ ağırlığı qadar kümüş sadaqa Ber, dep ayta. İşte, demek ki, ne qadar anda, eki gramm, üç gramm o saç ne qadar ağırlıq ise, onıñ kümüşten qıymetini, meselâ, üç gramm olsa, üç gramm kümüş ne qadar aqça yapsa, o qadar sadaqa bermek, bu sünnettir, pek savaplı, güzel bir iştir. Başı tıraş etilmeden ya da saçı qırqılmadan da sadaqa berile bilir, amma başnı tıraş eterek berildigi taqdirde sünnet tam manasınen yerine kelgen ola, yani biz Peyğamber Efendimizniñ yapqan işini tam manasınen yerine ketirgen olamız. Bir soñraki tevsiye ise, İslam dinine köre bu balağa ad qoyulmasıdır. Bu adnıñ güzel olmasına diqqat etmek kerek, yani em manası yahşı olacaq, em İslam dinine uyğun olacaq, yani manası İslam dininiñ iman sistemasına, bazı qıymetlerine ters tüşmeycek ve, elbette ki, örf-adetimizge de o adnıñ formatı uyğun olmasına diqqat etmek kerek. Men daa soñra bu mevzuğa qaytırım. Vazife olaraq, soñ olaraq şunı da ifade etmege isteyim, eger erkek bala doğsa, yedinci olaraq sünnet etmek de bu ana-babanıñ vazifeleri arasındadır. Sünnet etmek yedinci künü tevsiye etile, amma Yedi yaşqa qadar da ola bilir, dep aytıla, yani yedinci künü sünnet etilmese ya da bala yañ doğğanda, meselâ, birinci yıl sünnet etilmese, onıñ günahı yoq. Yedi yaşına qadar bunı keçke qaldırmağa mümkün. Yedi yaşından soñ alimlerimiz tevsiye etmey, çünki anda endi bala büyük ve endi avret yerleriniñ açılması uyğun degildir, çünki endi Bala endi büyükler safına keçe başlay, endi onıñ içün yedi yaşına qadar yapılsa eñ yahşısı. Amma, meselâ, bir türlü çare olmadı, bir türlü fırsat olmadı ya da, meselâ, bir insan İslamnı qabul etti daa soñra, elbette ki, yaşı ne qadar olsa olsun, kene de sünnet etilir. Amma tevsiye etilgen yedi yaşqa qadar bunıñ yapılması. İşte, sayğılı teleseyirciler, mına bu yedi tane vazife ana-baba tarafından doğğan balaçıqqa nisbeten icra etilmek kerek ve elbette ki, meselâ, sünnet, ad qoyma, aqiqa qurbannı çalma, bu daa ziyade babanıñ omuzına yatqan vazifelerdir, elbette. Meselâ, ad qoyma, bu, İslam dinine köre, babanıñ aqqıdır ve eñ başta onıñ vazifesidir. Hususan, meselâ, bizde ad qoyulğanda adet üzre ezan ve qamet oqula ve soñ, meselâ, oñ qulağına ezan oqulğan soñ, adı aytıla, meselâ, Muhammed olacaq olsa, Ey, Muhammed! dep üç kere adınen çağırıla, ki o balanıñ zeinine bu siñsin. Ve sol qulağına qamet oqulğan soñ da kene de Ey, Muhammed! dep Ya da, meselâ, qız bala olsa, Ayşe olacaq olsa adı, Ey, Ayşe, seniñ adıñ Ayşe, dep, bu adnen üç kere o bala çağırıla, daa soñ eller açılıp, menim zikr ettigim dua ve yahut er angi bir başqa dua oquya bile, oquna bile, Yasin suresini oqumaq mümkün ve balanıñ, işte, ömrü uzun ve bereketli olması içün dua etilir. Bizim studiyağa bir telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik, soñ devam etermiz. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ürmetli ocamız Ayder bey. Menim yayın boyunca olmasa da, bağışlañ, bir qısqa sualim bar. Buyurıñız, diñleyim sizni. Bu, bu sual boyunca bir-eki tartmış, tartışmalar oldı. Men yañlış añlayım, ğaliba. Bir yerde oturğanda ayttılar, mına, nu, musulman kâfirden çıqtı, bu laf. Ayttılar, mına, raqı içseñ de, Allağa, bek Allağa sarılmasañ da, o kâfir olmay. Men, meni künümde, menim künümde bu içimlikke berilgen, Allağa sarılmağan insanlarğa kâfirler dey ediler qartlar. A şimdi öyle degil eken. Men şonı sorağım kele, kim kâfir, kim musulman? Ebet, aktual bir mesele, sağ oluñız sual bergeniñiz içün. Qısqadan cevap berecek olsaq, şu şekilde izaat etmemiz mümkün. Mında başta bir kâfir sözüni aytqanda bizler maksimum şekilde muqayt olmaq kerekmiz, çünki bu pek mesüliyetli bir laftır, bir arekettir. Bir insannıñ İman etken ya da iman etmegen yaki kâfir olğanını, elbette ki, aqiqiy manada ancaq Allahu Taalâ bilir, çünki iman degenimiz şey o yürekte ola. Bir insannıñ yüregine baqmağa bizlerge mümkün olmağanı içün, bu meselede üküm bermek pek qıyın. Bu birincide. Ekincide, Bizim hanefi mezhebimizge köre ve atta şafiy ve maliki mezheplerine köre de bir insan günah, haram işlegeni vaqıt, meselâ, içki içse de, hırsızlıq yapsa da, Namaz qılmasa, oraza tutmasa, o, amma Allahu Taalânıñ barlığına ve birligine inansa ve Muhammed, aleyhisselâmnıñ peyğamber olğanına inansa, o, kâfir sayılmay. İçki içse de, kâfir sayılmay. Bir insan Lâ ilâhe illâllah Muhammedur Rasulullah dedimi ve onıñ manasına inandımı ya da inanğanını ayttımı, o insan musulmandır. O insanğa kâfir demege Olmay. İslam alimleriniñ yüzde doqsanı, 95-i atta bu şekilde tüşünmekte. Endi üçünci bir meselege keleyik. Bizim tilimizde vay kâfirniñ balası ya da daa başqa şekillerde, mına siz aytqanıñız dayın, kâfir degen söz qullanıla. Bu terminologiya manasında degil. Bu, bu bir balanı sögmek içün ve günah işlediñ, musulmanca areket etmediñ ya da musulmanğa yaraşır bir şekilde davranmadıñ dep bu mananı ifade etmek içün İslam dinine zıt areket ettiñ, sankim kâfir dayın areket ettiñ şeklinde bir balanı azarlamaq içün qullanılğan bir ifadedir. Amma, kene de aytam, bu kibi sözlerni ana-babalar qullanmasa daa yahşı olur, atta qullanmaları doğru degildir, dep aytam. Mında biz özümizniñ tilimizge diqqat etmek kerekmiz. Bizim studiyamızğa bir dane daa telefon bağımız bar, keliñiz, onı da qabul eteyik. Alo. Alo. Ebet, diñleyim sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Mına şimdi, şimdi mevtanı apaylar yuvalar. Mevtanı alıp ketken soñ, olar gusul, abdest almayıp, kirip oquylar. Olamı öyle? Añlaşıldı. Mevta yuvulğanı içün, tek mevta yuvulğanı içün insannıñ abdesti bozulmay. Amma mevtanı yuvğan soñ yuvunmaq, yani gusül abdest almaq, bu yahşı bir davranış olaraq qabul etile ve tevsiye etile. Yani şu şekilde aytayım, mevtanı yuvğan yuvucı, mevtanı yuvğan soñ gusül abdesti almasa da, Quran oquması mümkün. Amma gusül abdestini alsa, daa yahşı olur, bu tevsiye etile. Mecbur degil, amma tevsiye etile. Er alda añlaşılğandır. Balağa ad qoyuvnen alâqalı menim bir qaç aytacaqlarım daa bar. Ve hususan bu mesele pek müim olğanı içün ve bu mevzu aqqında çoq sual kelgeni içün men bir parça toqtalmağa isteyim. Başta bir sizlerge şu hadis-i şerifni hatırlatmağa isteyim. Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, buyura ki, Qıyamet kününde öz adlarıñız ve babalarıñızıñ adlarınen çağırılacaqsıñız. Mından biz şunı añlaymız, Biz adlarımıznı güzelleştirmek kerekmiz. Bir başqa hadis-i şerifte de o alda adlarıñıznı güzelleştiriñiz dep de keçe. Demek ki, biz adlarımıznı güzel yapmaq kerekmiz ve eger de İslam dinine uymağan bir şekilde olsa, onı güzelleştirmek, yani deñiştirmek kerekmiz. Nitekim, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem, meselâ, manası çirkin olğan, meselâ, bir dane adam kele, adı Harb, Harb degeni cenk degeni. Peyğamber Efendimiz onıñ adını deñiştire. Kene de, meselâ, Asiye degen, o bizim milletimiz içinde qullanılğan Asiye adı degil de, o arapçada ayn arfınen yazılğan ve qarşı çıqqan manasını añlatqan bir isimdir. Peyğamber Efendimiz oña isyankâr, qarşı çıqqan şeklinde çirkin mana taşığanı içün onı, meselâ, Zehrağa deñiştirgendir, yani ya da Cemile degen bir adğa deñiştirgendir. Ve ilâhre, ve ilâhre, böyle, meselâ, Mürre, accı degen bir mananı ifade etken bir isim taşığan bir insanğa Tayip, yani yahşı, güzel mananı ifade etken bir Tayip degen isim qoyğandır. Böyle etip Peyğamber Efendimiz körgeniñiz dayın çirkin mananı ifade etken adlarnı deñiştirgendir. Çünki o vaqıt insanlar İslam dininden evvel qoyulğan adlarnı taşıy ediler. İslam kelgen soñ, elbette ki, belli bir dünya baqışı ketirgendir, belli bir inanç sistemasını ketirgendir ve oña uyğun olmağan daa başqa adlar da bar edi. Meselâ, Abdul-Uzza degen ad bar edi. Uzza degeni o putnıñ, bir idolnıñ adıdır. Abd degeni qul degeni. Abdul-Uzza, demek ki, Uzza adındaki idolnıñ qulı. Manasını ifade ete, Peyğamber Efendimiz buña oşağan o şirk devrinden qalma adlarnı Abdullah, Allahnıñ qulu, ya da Abdurrahman şeklinde, yani Rahman olğan Allahnıñ qulu degen güzel isimlerge deñiştirgendir. Endi biz künümizge kelgende ise, kene balaçıqlarımızğa ad bergende şu üç tane hususqa diqqat etmek kerekmiz ve men hususan diqqat etilmesini rica etem, bir adnıñ manası güzel ve dinimizge uyğun olmasına, soñ milliy formatqa kelişmesine ve edebiy tilge doğru kelmesine. Manası güzel ne olğanını mına şimdi örneklernen de ifade ettik, künümizde kommunizm Vaqtından qalma bazı isimler bar, aytmacam, epiñiz onı bilesiz, amma elbette ki, endi İslam dinini aqqında bilgiler yayılğan soñ ve biz bayağı bir dinimizni ögrengen soñ, kene de bu adlarnı devam etmek ve atta yañı doğğan balalarğa bu adlarnı tekrar qoymaq, bu doğru degil. Bizler musulmanmız. Bunı iç bir vaqıt unutmayıq. Ve bir adnı qoyğanda onıñ körünişniñ güzel ya da telâffuz, Proiznoşeniyasınıñ güzel olğanına qanmayıp, manasına baqmaq kerekmiz ve manasınıñ güzel oluvına birinci derecede diqqat etmek kerekmiz, mecburiyetindemiz. Ekinci olaraq, milliy formatqa uyğun olacaq dedik. Meselâ, bazı vaqıt isimlerniñ telâffuzı, proiznoşeniyesi, milliy formatqa uyğun degil. Meselâ, bizde Emine degen güzel bir ad bardır. Onıñ Amina şekli şimdi yayğın vaziyettedir. Ya da bizde Ayşe degen güzel bir isim bardır, Aişa şeklinde yayğın vaziyettedir. Onıñ Amina ya da Aişa şekli yañlış degildir, amma o milliy bir şekil de degildir. Bunı neofit olğan, yani yañıdan İslam dinini qabul etken insanlar qoyması mümkün, çünki olarnıñ yüz, 200, 500, biñ yıllıq islamiy medeniyet keçmişleri yoq. Amma bizim halqımız eñ azından biñ yıldan berli musulmandır. Yani İslam dini Qırımda biñ yıldan ögüne bardır. Ve biz asırlar boyunca İslamnı kütip kelgen bir halqmız ve bizde bu İslam dini esasında belli bir medeniyet şekillendi. Onıñ içün yañı bir adet uydurmağa acet yoq. Emine şeklinde bu ad qırımtatar tiline keçken soñ, elbette ki, bizim qırımtatar tilniñ hususiyetini qabul etip alğandır, bizim tilimizde bütün türkiy tillerde olğanı dayın urğu, yani udareniye, soñ ecege kele. Arap tilinde Meselâ, Amine şeklinde telâffuz etilse de, bizde Emine şeklindedir, soñ ecağa. Bütün isimlerimiz öyledir, diqqat etiñiz. Ve tek şahsiy isimler, yani imena sobstvennıy degil, başqa isimler de öyledir. Meselâ, Asan, Mansur, Ayder, İsmail, Şevket, Ayşe, Fatma, episi soñ ecağa urğudır, çünki bu bizim tilimizniñ hususiyetidir, demek ki, bu bizim medeniyetimizdir. Siz onı, o sözni başqa şekilde telâffuz etkeniñiz vaqıt, o insannıñ qırımtatar olıp olmağanı belli olmay. Amma ad nedir? Ad, bu insannıñ kimligini, şahsiyetini körsetken, aks ettirgen müim bir kelimedir, müim bir sözdir. Bir insannıñ Emine olğanını eger de aytsañız, onıñ emen musulman ve qırımtatar halqına mensüp bir insan olğanı emen añlaşıla. Bir kişiniñ, meselâ, Memet olğanını aytsañız, emen musulman ve qırımtatar ya da türkiy er angi bir halqlarğa mensüp olğanı aytıla. Amma başqa türlü telâffuz etilgeni vaqıt, o bekim musulman olğanı belli ola, amma qaysı milletke mensüp olğanını siz añlap olamazsıñız. Demek ki, adnıñ, isimlerniñ böyle bir hususiyeti de mevcuttır, biz buña diqqat etmek kerekmiz. Ve soñ olaraq şunı da aytayım, edebiy tilge doğru kelmesi. İsimler de bu tilniñ bir parçasıdır. Demek ki, olarnıñ telâffuzı er kesge köre olalmaz. Onıñ bir edebiy şekli olmaq kerek. Ve, meselâ, bir çöl şivesinde f arfı telâffuz etilmey ise, edebiy tilde o Fatma Fatmadır ya da Fatimedir. Yani o Patma degildir. Demek ki, onıñ yazılışı f-nen olmaq kerek. Ve siz, meselâ, bir svidelstvo o rojdenii alğanda, demek ki, bütün vesiqalarda doğru şekilde onı yazdırmaq kereksiñiz. Edebiy tilde, meselâ, bu rusçada da öyledir, türkçede de böyledir, inglizcede de öyledir. Meselâ, Rusçadan örnek berecek olsaq, iç kimse Saşa dep pasportında yazdırtmay, Aleksandr dep yazdırta ve ilâhre, ve ilâhre. Katya dep yazdırtmay, Yekaterina dep yazdırta. Aysa bizde de bu şekilde olmaq kerek ve biz adlarımıznı edebiy, doğru bir şekilde yazdırmaq kerekmiz. Tek işitkenimiz dayın degil. Elbet, men añlayım, tarih boyunca qırımtatar tili ögretilmedi ya da biz ögrenilüvden marum qaldıq, öz dinimizni ögrenmekten marum qaldıq, amma şimdi biz 30 yıldan berli Vatanda yaşağan soñ, bu özümizin medeniyetimizni kene de canlandırmaq, bu şekilde bu meselelerge diqqat etmek, er bir qırımtatarım degen kişi bu şekilde diqqat etmek kerek, çünki bu bizim medeniyetimizin yaşatılması ve kelecek nesillerge aşlanması hususıdır ve onıñ içün pek müim bir meseledir. Bu isimlernen alâqalı da şunı da aytayım ki, meselâ, Seit degen ne manağa kele dep aytıla, Seit ve Şerif bu bir qoşmadır ve Peyğamber Efendimizniñ Hasan ve Hüseyin degen torunlarınıñ neslinden kelgenini ifade ete. Onıñ içün, meselâ, Seydamet bu bir isim degildir. Esasında bu Seit ve Amet degen eki parçadan meydanğa kelgen mürekkep bir isimdir. Demek ki, o, esasında Amet degen bir addır. Amma künümizde onıñ bu manası qalmağandır. Yani endi Seydamet, Seyit Nafe, Seyit Memet olsa, bu peyğamberniñ neslinden kelgenini endi maalesef ifade etmey, çünki insanlar bu soñki devirde, soñ yüzyılda aytmağa mümkün, endi bu adlarnı qoyğanda. bu meselege diqqat etmiy qoya ediler. Daa isimlernen alâqalı bir-eki suallerimiz bar, elbette, amma soñraki sual-cevap yayınlarımızda biz, belkim, bu meselelerni daa qolğa alıp incelemege tırışırmız. Sizden kelgen sualler olsa, siz e-mail adreske sualleriñizni yollarsıñız ve biz bu meseleni daa teferruatlı bir şekilde elge almamız mümkün olur. Men ise bunıñ ile siznen sağlıqlaşmağa isteyim. Sağlıqnen qalıñız. Allahu Teala epiñizden razı olsun. Kelecek yayınlarğa qadar Allahu Tealağa emanet oluñız.